Helo pawb, sud 'dach chi? Da iawn gobeithio. Dwi'n mynd am dro heddiw ar hyd llwybyr yr arfordir. Dwi'n mynd am dro heddiw ar llwybyr yr arfordir. Dwi'n mynd am dro ar llwybyr arfordir Ynys Môn. A dwi, ar hyn o bryd, dwi rhwng Amlwch a Llan Eilian. A dwi 'di gweld dolffin. Dwi 'di gweld dolffin. Wel, llamhidydd neu ddolffin. Llamhidydd neu ddolffin. Dwi ddim yn siŵr sut i ddeud y gwahaniath. Dwi ddim yn siŵr sut i ddeud y gwahaniaeth. Dwi ddim yn meddwl fedra i ffilmio nw. Dwi ddim yn meddwl fedra i ffilmio nw. O mae 'na, mae 'na biod y môr yn hedfan yn fan 'na. Piod y môr. Ond, fedrai ddim gweld y llamhidydd rŵan. Mor gyffrous. Mor gyffrous. Wel, roedd o allan yn fan 'na. Roedd o allan yn fan 'na. Odd o allan yn fan 'na. Ond, dwi'n meddwl bod o 'di mynd. Dwi'n meddwl bod o 'di mynd. Dwi ar y ffor nôl rŵan. Dwi ar y ffor nôl rŵan. Yym. Ond ar y ffor yma, ar y ffor yma, nesh i weld tri, tri, yym, dolffin neu llamhidydd. Nesh i weld tri ohonyn nw. Nesh i weld tri ohonyn nw. Mor gyffrous, achos dwi erioed wedi gweld dolffin o'r blaen. Dwi erioed wedi gweld dolffin o'r blaen. Er mod i'n cerddad lot, Er mod i'n cerddad lot, er mod i'n cerddad llwybyr yr arfordir yn amal, dwi erioed wedi gweld dolffin tan heddiw. 'Dach chi'n gwbod be' ydi'r gwahaniath rhwng llamhidydd a dolffin? Wel, 'Swn i'n sbïo ar lun, 'swn i'n gwbod y gwahaniath. 'Swn i'n sbïo, 'swn i'n sbïo ar lun, 'swn i'n gwbod y gwahaniath, ond, sut 'dach chi'n deud y gwahaniath pan 'dach chi'n sbïo ar y môr? Sut 'dach chi'n deud y gwahaniath pan 'dach chi'n sbïo ar y môr? Dwi ddim yn gwbo. 'Dach chi'n gwbod? 'Dach chi'n gwbod? 'Dach chi erioed wedi gweld dolffin neu llamhidydd, neu ella morlo, yy, yn y môr yng Nghymru, neu ella mewn gwlad arall? Yym, deudwch wrtha i, deudwch yn y, yn y sylwada o dan y fideo, deudwch 'ych stori. Pryd naethoch chi weld dolffin? Lle? Ma'r, ma'r môr mor glir. Sbïwch. O! Ma'r môr mor glir. Waw. Wel, o'n i'n sbïo ar y môr, o'n i'n sbïo ar y môr, a o gornel fy llygad, o gornel 'yn llygad, nesh i weld splash. O gornel fy llygad, nesh i weld splash. A dolffin oedd o, neu llamhidydd. Dolffin neu llamhidydd oedd o. Waw. Dwi mor hapus. Dwi mor hapus mod i 'di gweld dolffin. Dwi mor hapus mod i 'di gweld dolffin. Fedra i fynd adra yn hapus rŵan. Fedrai fynd adra yn hapus rŵan. O! Reit, dwi'n, dwi'n gadael y môr rŵan, a dwi'n mynd ffor 'ma. Dwi'n gadael y môr, dwi'n gadael y môr, a dwi'n mynd ffor 'ma. I fyny'r llwybyr, i fyny'r steps yma. Iawn. Diolch am wylio. Tan tro nesa. Hwyl am y tro. Helo bawb, sud 'dach chi? Da iawn gobeithio. Dwi'n mynd am dro heddiw ar hyd llwybyr yr arfordir. Dwi'n mynd am dro heddiw ar llwybyr yr arfordir. Dwi'n mynd am dro ar llwybyr arfordir Ynys Môn. A dwi, ar hyn o bryd, dwi rhwng Amlwch a Llan Eilian. A dwi 'di gweld dolffin. Dwi 'di gweld dolffin. Wel, llamhidydd neu ddolffin. Llamhidydd neu ddolffin. Dwi ddim yn siŵr sut i ddeud y gwahaniath. Dwi ddim yn siŵr sut i ddeud y gwahaniaeth. Dwi ddim yn meddwl fedra i ffilmio nw. Dwi ddim yn meddwl fedra i ffilmio nw. O mae 'na, mae 'na biod y môr yn hedfan yn fan 'na. Piod y môr. Ond, fedrai ddim gweld y llamhidydd rŵan. Mor gyffrous. Mor gyffrous. Wel, roedd o allan yn fan 'na. Roedd o allan yn fan 'na. Odd o allan yn fan 'na. Ond, dwi'n meddwl bod o 'di mynd. Dwi'n meddwl bod o 'di mynd. Dwi ar y ffor nôl rŵan. Dwi ar y ffor nôl rŵan. Yym. Ond ar y ffor yma, ar y ffor yma, nesh i weld tri, tri, yym, dolffin neu llamhidydd. Nesh i weld tri ohonyn nw. Nesh i weld tri ohonyn nw. Mor gyffrous, achos dwi erioed wedi gweld dolffin o'r blaen. Dwi erioed wedi gweld dolffin o'r blaen. Er mod i'n cerddad lot, Er mod i'n cerddad lot, er mod i'n cerdded llwybyr yr arfordir yn amal, dwi erioed wedi gweld dolffin tan heddiw. 'Dach chi'n gwbod be' ydi'r gwahaniath rhwng llamhidydd a dolffin? Wel, 'Swn i'n sbïo ar lun, 'swn i'n gwbod y gwahaniath. 'Swn i'n sbïo, 'swn i'n sbïo ar lun, 'swn i'n gwbod y gwahaniath, ond sut 'dach chi'n deud y gwahaniath pan 'dach chi'n sbïo ar y môr? Sut 'dach chi'n deud y gwahaniath pan 'dach chi'n sbïo ar y môr? Dwi ddim yn gwbo. 'Dach chi'n gwbod? 'Dach chi'n gwbod? 'Dach chi erioed wedi gweld dolffin neu llamhidydd, neu ella morlo, yy, yn y môr yng Nghymru, neu ella mewn gwlad arall? Yym, deudwch wrtha i, deudwch yn y, yn y sylwada o dan y fideo, deudwch 'ych stori. Pryd naethoch chi weld dolffin? Lle? Ma'r, ma'r môr mor glir. Sbïwch. Ma'r môr mor glir. Waw. Wel, o'n i'n sbïo ar y môr, o'n i'n sbïo ar y môr, a o gornel fy llygad, o gornel 'yn llygad, nesh i weld splash. O gornel fy llygad, nesh i weld splash. A dolffin oedd o, neu llamhidydd. Dolffin neu llamhidydd oedd o. Waw. Dwi mor hapus. Dwi mor hapus mod i 'di gweld dolffin. Dwi mor hapus mod i 'di gweld dolffin. Fedra i fynd adra yn hapus rŵan. Fedra i fynd adra yn hapus rŵan. O! Reit, dwi'n, dwi'n gadael y môr rŵan, a dwi'n mynd ffor 'ma. Dwi'n gadael y môr, dwi'n gadael y môr, a dwi'n mynd ffor 'ma. I fyny'r llwybyr, i fyny'r steps yma. Iawn. Diolch am wylio. Tan tro nesa. Hwyl am y tro.